tulemast tagasi minu kanalile. Täna on 1. aprill. On siis laupäev ja kell on 10. Ma pean just hommikus sööma. Ja ma joon jälle seda kombuchat, mis ma eilises, ehk siis eelmises vlogis kõin. Sest mul ei ole piima jälle ja ma ei taha seda musta kohvi juua, nii et valisin hoopis külma joogi oma hommikusöögi kõrvale. Ja ma tegin muna, peekonit, sepikut ja siis mul on kõrval värske tomat ja kurk. Klassika. Tahaks väga ikkagi korraks õues käia. Aga ma vaatsin, et kuigi nii ilus ilm on, selles suhtes, et väike teega paistab ja märkasin hommikul mitu korda üles ja vaatsin, nagu sain aru, et väike paistab. Aga siis vaatad, mis temperatuurid on ja lihtsalt ei. Ma ei viitsi enam seal õues külmetada. Ja lihtsalt ootame, kuni soojemaks läheb. Aga tere hommikust. Cheers! Ilusa päeva arvuseks. Järge pange neid seda riidevõnikud tähele. See on minu oma. Aga ma teen endale nii palju mega kerge meigi, et ma tahaks minna kuskilt kohvi ostma ja mul on vaja käia pakke automaat juures. Ja siis tahaks mingid õhtusöögi asjad ja värgid osta, et siis ma teeks söögi valmis, kuna ma lähen õhtul ära. Ja tahaks, et toit oleks nagu olemas. Uskumatu, kui soa hakkab sul toas, kui sa istud päikse käes. Ja siis see kogu aeg tekitab üks tunde, et õues on soe. Aga nagu ma enne mainisin ka, siis ma vaatsin, et näitas -1 ja feels like -7. Et see ei ole soe ilm. See on pigem sõike krõbe. Ja tegelikult ma mõtlesin ka hommikul esimese asja, nagu ma nägin, et väike paistab, et oh, läheks jalutama nagu esimese asjana. Ja siis ma vaatsin, et nii külm on ja otsustasin ümber. Ja kus see concealer on? Otsin praegu seda NYX-i concealerit. Oh! See on selline seerumiga concealer ja kuna ma tahan praegu väga minimaalselt panna meiki peale, siis tahaks just seda. Miks ma ei leia seda praegu? Oh my god, leidsin. Nii, ühe sõnaga jah. Ma pean tegelikult juba suht mingil 3 hakkama sättima, kuna ma ei tea üldse, mida ma selga panen. Ja ma pean mingi enne kuute, kella 6 seal olema. Ja siis nagu sõidu peale läheb ka veitsa aega ja nii edasi. Et mul ei olegi väga palju aega täna siis mingid väga muid tegevusi teha. Aga läheb nii nagu läheb see päev. Ma lihtsalt pean käima nagu korraks vähemalt kodust väljas enne kui õhtu käes on. Ma ei saa ikka üle, et täna on 1. aprill. Mul on nagu suht alati see, et juba aasta algusest ma hakkan selles mõttes seda aprillikuud ootama, et ongi sõike nagu sünnipäevakuu. Ja siis sa tead, et kui aprill käes on, siis lihtsalt peab hakkama juba soojemaks minema. Isegi kui aprill ise ei ole väga soe, siis see on nagu see viimane pingutus veel. Selleks, et tuleksid need kuud, kus päriselt võib sooja oodata. Ja uskumata, et me oleme selle aastaga nii kaugele jõudnud. Muideks ma näitsin siis ühes Insta stories, et ma võtsin endale selle uue põsepuna. See on siis YSL-i oma ja miks ma võtsin nagu kallima põsepuna. Ma tahtsin lihtsalt teada, kas need püsivad paremini, sellepärast, et mul on mingi hullult vara. Mingi rimmel juba ja
mul endal on siuke tunne, et see tuleb nagu esimese mingi paari tunniga maha. Eriti kui ma ei pane seda kreem põsepuna alla. Ja ma mõtlesin, et ma proovin siis, kas see on parem. Ja nagu mulle väga meeldib selle põsepuna pakend, ei väga siuke ilus. Aga ma pean ütlema, et ma ei ole praegu on nagu mingi mega impressed. Sest mulle tundub, et seda peab hästi palju vaeva nägema, et seda üldse tuleks põse peale. Aga võibolla see oligi nii-öelda see esimene kiht, et see ei ole mulle kõige parema mindiga. Aga praegu ma rohkem midagi ei teegi. Selline kaks asja ja parem mingi tuulereiget ka. Ja siis käiks korraks ära. Siis tegelen videoga ja siis peab juba õhtuks sättima. Nii et väga kiire laupäev tuleb. Ja pakki võtsin ära. Ühegi mäleta, mis asja ma tellisin, see on mingi AliExpressi pakki nagu, et tulevad alati nii kaua, et sa tihti unustad ära, mis sa juba tellisid sealt. Aga ma tean, et mingi statiivi ma tellisin, nii et ma ei hakka vist seda praegu kotist välja otsima. Näitan siis kodus, me vaatame koos. Me lähme, teeme autoga ühe tiiru ja siis lähme võtame kuskilt kohvi ja kell on juba 12 ka. No mitte tegelikult juba, kui oleks tavaline laupäev, siis see oleks väga alles, aga kuna ma tean, et ma kui varsti hakkame sõitima, siis on siuke alateadmuslik nagu tunne, et seal on kiire. Aga autos on mõnus olla, uues on väga tuuline ja külm. Nii et naudime seda ikkagi, et väike paistab. Parkis jalgtamas ja istumas. Ma olin mingi kapuuts peast eruaeg, sest tuul on nii aine täna. Aga väikeseks vahepalaks võtsime siit mingist kohvikust minipannikooke. Ja nüüd me lähme koju, kell on 1:30. Ja varsti ma pean sättima hakkama, sest vahepeal selgus, et ma pean veits varem minema hoopiski sinna kultuurikatlasse, nii et varsti peab sättima hakkama. Oks pidi mingi muu asja võtma ka. No tõllaga. Aga on üles kiivama. Ma tuppa tagasi, kell on kohe 2. Väga põneva ja pakkukene. Põneva? Ei ole see siin? Ma ei tea, või no on küll vaadu. Ma ei ole üldse kindel, kui hästi siuke asi vastu peab. See peaks olema autostati, aga ma ei tea, kas võltsi kunagi julgen seda kasutada. Seda peab enne testima kuskil, kas see hoiab. Kuigi seal oli kirjas, et see peaks mingi mega tugevat kaamerat hoidma. Aga we'll see, ma olen alati suht skeptiline kõikide nende asjadega, sest ma tähka kordan, et see kaamerat kukub maha. Aga nagu samas ma tahaks, et mul oleks autos mingi asi, kuhu panna kaamerat, siis kui ma sõidan näiteks. See on telefoni vöö jooksmiseks. Siis ma mõtlesin, et kui ma jooksma lähen, äkki mul on mugavam. See on just siukene, et seda saab reguleerida ja ümber
vöö panna. Ja tegelikult siia saab, ei pea telefoni panna, et siia saab mingid muid asju ka panna. Selle kilasid ära võtta. Mingi võtmed või mingi, ma ei tea, salpakapaki, kui ei ole kuhugi mujale panna. Aga jah, lihtsalt tahaks mingi hetk hakata käia veits jooksmas, kui läheb soojamaks. Aga mul on alati see, et ma hoian telefoni käes, sest see on nii suur ja see ei mahu kuskile. Nüüd on mul vist veel suurem telefon, kui mul eelmine oli. Nii et seda nagu siia käe peale panna on suht kamba. Aga praegu ma panen, viskan selle prügi ära. Ja siis, ma ei teagi, vähem kui tunne ja pärast hakkam sõitima. Nii ma hakkan siis meiki tegema. Mõtlesin, ma teen selle meiki ära, siis vähemalt on see tehtud. Ja siis ma saan vaelda, mis ma selga panen. Ja siis edasi minna asjadega. Panen meie True Match jumestuskreemi. Ma ei ole päris pikalt jumestuskreemi kasutanud. Ma olen nüüd kogu aega ainult seda L'Oreali, vaid Maybellini seerumut kasutanud. Ja see on nii hea. Ma pole viitsin nagu jumestuskreemi kanda. Aga täna on teissugune tuju. Kasutan seda Real Techniquesi svammi. Ma olen suht kindel, et ma panen juuksed kinni täna, sest ma ei viitsin nagu mingid lukke ja asju teha ja tundub kuidagi mugavam olla täna just kinniste juustega. Aga ma ei tea veel täpselt, kuidas ma stylin neid. Oleks nagu ilus. Viibilisi. Ma tegin endale teed ka, sest ma tundsin, et tahaks midagi sooja juua. Kuna õues oli ikka päris tuuline ja jahedana. Nii, kell on 4 saanud ja ma vahetsin vahepeal mingi 3 korda riideid. Ja lõpuks otsustasin ikkagi, et ma panen selle roosa uue pintsaku. Isse kõik otsukse selle laht. Ja panin selle triibulise bluusi, mis on siis seeliku komplektis. Ja ma alguses olin nagu suht kindel, et ma panengi selle komplekti. Aga ma ei tea, ma ei suutnud jalanõude osas otsustada, nii et ma panin mustad püksid. Ja samad saapad, millega ma käisin eelmisel Fashion Weekil. Aga ei ole hullu, mina nii kunni lähen sinna tegelikult täna. Ma ei tea, töömeeleolus rohkem kui selles nii-öelda vaba ajameeleolus. Aga ma ei olegi vist teile rääkinud, mis nagu täpsemalt toimub. Panen teile ka kinni. Igatahes nagu ma ütlesin, ma lähen siis töö nii-öelda ülesandeid täitma ja ma ei tea, kas see sõidab. Ja täpsemalt on meil siis ühe disaineriga nagu koostöö, kes seal Fashion Weekil on ja siis meie koost on siis, et L'Oreal Paris tooted on nagu kingituseks ja ma pean siis 420 kingikotti kokku olema ja õnneks meil ei ole seal nagu väga palju tooteid, et see peaks suht kiiresti minema, aga ma lihtsalt ei kuuta ettegi, kui kaua see nagu reaalselt aeg võtab. Ja siis ma pean need sinna toolidele panema ja siis hiljem ka nagu ära koristama, kui keegi otsustab, et ta ei taha seda. Ja selline on minu tänane tööülesanne, aga ma olen siis selles suhtes üksinda, et kedagi teisti saan nagu tööürs tulla. Ja ma kauplesin jälle oma õe, et ta saaks minuga, et saaks mul appi tulla. Kuigi tegelikult tal on siis, ta oleks nii kui nii läinud sinna Fashion Weekile, aga ta, kuna ta töötab siis Ivo Nikolas, siis ta oleks läinud nagu seda show tainud vaatama ja see on viimane mingi kell 21.00. Ja siis ma alguses mõtlesingi, et oleks hea, kui keegi tuleks nagu keegi teine kaas, et ei peaks nii vara tulema nagu. Aga õnneks ma ikkagi suutsin õe ära rääkida, et ta tuleb mul appi ja siis me lihtsalt olemegi koos lõpuni, et vaatame siis selle Ivo Nikolaga koos ära ja siis on kõik. Nii et tuleb selline pikk õhtu ja nüüd ma olen see, et
Mul praegu ei ole kõht tühi ja mul ei ole üldse söögiisu, aga ma nagu tean, et õhtu peale mul läheb kindlasti kõht tühjaks. Ja noh, eks seal kindlasti mingit snäkki või asju pakutakse või saab osta, aga ma olen suht kindel, et mul lihtsalt ei ole söögiisu nii kui nii, kui ma olen mingi töömeelarus. Nii et eks näis, kuidas läheb. Ma lihtsalt loodan, et me jõuame ilusti ja kõik nagu sujub, sest ma kujutan ette, kuidas see nagu korralduslik pool seal on ja niimoodi. Et ja eks vaatame, kuidas ma hakkama saan sellega täna. Ja ausalt öeldes ma täiega ootan juba, et koju saada, sest alati selliste, nagu ikka selliste võitspingelistemate olukordadega on see, et sa tahad, et sa oleks läbi ja siis sul on nii hea selline tunne, et ah, oh, it's done ja tšõike mõnus tunne on pärast. Aga ei, tegelikult ma olen põnev sellepärast, et täna on nii ilus ilm, et see on tšõike hea, et sul on kuskile minna. Ja samas see on põuas olema, nii et ma olen väga positiivne praegu. Ja ma isegi ei tea, kas ma hakkan mingit jopat peale panema, sest ma lähen autosse siit kohe ja ma juba tunnen, et see jakk on ikkagi väga soe. Et mul hakkab isegi polav sellega, ma arvan. Nii et jah, ma ootan, kui jude valmis saab, siis varsti hakkan sõitma, võtan ta peale ja siis lähme kultuurikatlasse. Nüüd siin koha peal ja asjad on pakitud, võits paanik oli, aga saime tehtud, meil on nagu mega palju kotte. Ja me peame võits ootama, et enne kui me saame nüüd saali viia, nii et natuke saab inga tõmmata, sest ma reaalselt juba on. Kell on 8 ja see show, siis kellega meil koostöö oli, peaks praegu peale minema. Ja ma ei tea, kas ma olen ise loll ja ma ei saanud aru, aga meid ei olnud seal liistis, ehk siis me ei saanud sinna saali sisse. Ja nagu backstage kaudu ka ei saa minna, sest seal on nagu modellid. Nii et ma ei tea, kas ma olen ise loll ja ma lihtsalt ei saanud aru, kuidas ma peaks seda vaatama minema või meid ei pandudki sinna liist, mis oleks kind of imelik. Aga me siin chillime natukene, mega ilus taevas on praegu. Ja ma võtsin omale null mulli, sest ma olen autoga. Something new minu jaoks, aga ikkagi väga hea sõike värkendav jook. Ja see järgmine show siis on kell 21.00. Või pool 10. Pool 10 hakkab siis päriselt show. Et meil on veel pikk õhtu ees. Ja lihtsalt vaatan ja naudin neid pilvi. Oh my god. Kell on 10:22:19. Jõudsin lõpuks autosse, ma olen reaalselt nii väsinud. Pidin mingid tühjad kastid ja tühjad kotid ja asjad veel organiseerima autosse. Ja nüüd on aeg koju sõita. Ja ma käisin siis vaatamas ka Ivo Nikola ja Liina Steini showd. Sest nagu ma rääkisin muude, töötab Ivo Nikolas ja sain ka siis vaadata seda. See oli väga tore. Nii et ja siis pärast seda käisimegi, võtsime veel viimased asjad ja nüüd ma ei tea, ma ootan veids, kuni õde seal otsustab, kas ta läheb kuskile välja või ta tuleb minuga kuju. Ma olen nagu mega väsinud ja mu jalad, ma nagu ei arvanud, et need vaiksed kontsaga saapud kuidagi nii ära väsitavad ja kuskilt hakkas hõõruma ka, nii et not nice. Ja ma käisin täna, ma ei tea, mitte korda siin nii õhukeselt õues.
Loodame, et ma ei jää haigeks, aga jah. Mis seis on? Küsimus väära. Ühesõnaga, edukas päev oli selles suhtes, et me jõudsime kõik ilusti valmis, ilusti kotti teatatud ja nagu need tooted läksid väga peale, sest kõik tahtsid neid, nii et selles suhtes on tore, et ma ei pea neid tagasi tõssima, aga lihtsalt tühjad kotid ja jah. No nii, sõbrad, ignoreerige seda. Patsi, okei, ma ei saa ikka niimoodi olla. Aga olen kodus nüüd ja kell on mina ei tea, varsti kohe 12. Ma panin oma storyid ära. Tegin kaks võileiba endale, sest ma viimati sõingi aina neid pannkooke, mida ma näitasin teile. Igatahes. Ma lähen nüüd pessu ja siis tuttu ja ongi laupäev läbi. Väga-väga kiiresti läks see päev. Aga nagu selles mõttes ideaalne päev, et sa ei käi õues. Ja siis õhtul teha mingit toredat tegevust ja nagu vahepeal see tunne, kui sa oled mega kiga väsinud, ongi kõige parem. Tunne nii, et mul on nii hea meel, et homme on pühapäev, ma lihtsalt kavatsen mitte panna äratust ja kavatsen lihtsalt magada ja üleüldse võtta nagu väga rahulikult on sõt päeva. Kuna järgimine töönädal on ka väga pisi ja tšuke. Mitte pingeline, aga tegevusi toimub. Nii et ma tahan oma lihtsalt puhata ja tegeleda oma sünnipäeva planeerimisega. Ja siis vaatab, mis asju veel teha jõuab, aga ma üritan võtta homseks sellise puhkepäeva nagu mindseti. Nii et sellepärast ma tahangi tänase blogi siin juba ära lõpetada. Ma loodan, et see ei tulnud liiga lühike. Jällegi ma ei mäleta, millal ma viimastikast ühepäeva blogi tegin. Aga loodan, et teile meeldis. Oli põnev jälgida sellist minu teistmoodi, ma ei tea. Ma ei saa öelda, et see on tööpäevaga nagu töisi tegemisi natukene. Ma lihtsalt loodan, et ma sain kuidagi midagi teile edasi anda. Ma tean, et ma väga palju nagu seal koha peal ei filminud. Aga ikka, kui sulle see video meeldis, siis pane like ja telli minu kanalit, kui sa ei ole seda veel teinud. Ja ilma pikama jututa, ma väga loodan teid näha ikka oma järgmises videos. Veel kord ilusat aprilli algust kõigile ja naudime ilusaid päiksepaistelisi ilmu! Tšauki!